24, ndo wafanyao ye passation technique, ha ulindiya usiku wa maudu ya howa, tarehi 23 wadje wafanye passation officielle. Apvenge yapvo wangalizi watukufu. Watukufu ikao ndo ngangaliyao, ele randa inu iyo, kapvatsi wakati wa ulatsa, ndo mwonesani namna ikao ndo yaonesao le daho. Watsodjo pvela djao. Oh, watsodjo pvela djao. Djo kaza bwila wadjo djaro yapvo wao. Oh, hama ndeheli ikao mwanama Ali Abdu Mkubwa, partage mbapvi tsena, ili owandru washinde waiparise ha undro, ha ukaya ngasina saya 11 ya pvuze dakika 5, ndo mzunguliyo wahe le daho la Mrodju harumwa emagouverneur wa waili, baina yahe gouverneur Ibrahima Mali Mze, Mwanama mze wahangu la shizungu, inu nde passation technique yahe magouverneur, baina he gouverneur wa zamani ne gouverneur wa nyumeni, Ibrahima Mze nana Bibi Siti Farwata Muhudin, indiyo riwonesao pvanu, apvenge namwi partage haku, ili owandru washinde. Ah, nabirle husu, nabirle husu. Nabirle husu. Nampartage haku, nampartage haku ili wandru pia washinde waparise enamna emahafali yanikao ndo yapvirao usiku wa leo unu. Unu Mrodju. Unu Mrodju. Ngarendao nofanya ye passation technique baina yahe gouverneur wa nyumeni na ne gouverneur mzamani. Apvenge nampartage. Nampartage, nampartage, nampartage hata itimizi djana naya. Ukaya mwengoni mwe furaha ilo niyo, nikiwa dhwamana za kidaula, ngazitimizi ha kheri ya djanike mwananya. Ikao ngaridjuwa ukaya entsi yahatru, zendrongoo zinu zindra zikana pvandza pvanu kapvatsi mndru yakaunikiwa dhwamana yazibadiliye ye mwananya hau Bob Denard heli yakao sankale ntsi inu. Ngwadjaliya apvaha inu, alhamdulillah, ngarionao emadhwamana wabadiliyanao zedhwamana wao ha wao. Apvenge ye watukufu ikao wakati unu ngamrangaliyao, mwambiani ukaya wakati unu ngasi harumwa Nde dzina. Nde dzina Ibrahim Mze Mohamed. Ibrahim Mze Mohamed. Pvanu zilisa wa mwana kari yao, harumwa le jumba. Yahe, la mdru, ndo ka li jumba la kifaume. Ade ndio suka leo, Ibrahim Mze Mohamed, Ibrahim Mze Mohamed, akahudja. Yatakabadishiwa. Makameramani ngamdjozi ya pvanu. Makameramani ngamdjozi ya pvanu. Stop this camera. Watu wasa wontsi ya mlinde. Watu wasa wontsi ya mlinde. Ha? Yo, hama nde heli ikao rimwambiyani ukaya usiku wa leo unu ngasi harumwa e passation technique yahe e magouverneur wayili, ye baina ya Bibi Siti Farwata Muhidini na Ibrahim Mze. Yapvo, itso hali yapvo ngamonao le jumba la mrodju, heli ikao ndo lilio, mafleur, ha? Mwanao zindji djumbe ikao zina partage, na partage. Oh, mwanao ndikao ndo wakantsi walindao wo mdjo wahe ye magouverneur, tso hali yapvo ngwadjo waswili hunu ha muda mfupvi, ngwadjo henda na waswili. C'est à nous d'imprimer ici quand même, original. Hama ndeheli ikao ngamwangaliyao ukaya usiku wa leo unu hatso bali ya wananya wa ubahi, ndo wananya wakahudja wambahe fatiha usiku wa leo unu hata maudu. Ngeri djeri mbahe fatiha si wangazidja sontsi. Sha le watso bali yo wananya bahi. Ngamwonao ukaya habari ya ye président wa chambre de commerce ha daraja ya daula, habari ya monsieur ancien ambassadeur Lamartine, habari ya na ye mwananya shemedji waho. Ndenge yapvo. Onde bide. Oh, mwanama mdjomba Husamu, partage haka pvanu inde passation technique ya Bibi Siti Farwata Muhidini na Hadji Ibrahim Mze, apvenge i partager, ili wandru waone ukaya risarindji harumwa ze passation leo le 22, tarehi 22 yaho mwezi wa mai mwaha 2023, ngasi hunu Mrodju, ha ufanya i passation technique ya gouverneur Ibrahim Mze na gouverneur Bibi Siti Farwata Muhidini. Apvenge ye mwanama mdjomba Husamu, i partager kado zindji, ili wandru warambuwe ukaya zila wakaudo hamba uka kazina udjiri. Ngazidjiriyo. Ngazidjiriyo, ndile djumba la Mrodju. Ndile djumba la Mrodju. Ngwawo hodarini. Hula imaraisi wakao ulala. Ha? Apvenge sisi ngasi pvontsi ha uonesa wandru ukaya ndizo ngasi hunu Mrodju. Apvenge ye wakati unu, baada ngasi hunu Mrodju yapvo. Ndo humnikanizo direct. Ndo humnikanizo direct. Wakati unu ngariwonao ukaya wahisa waroha harumwa lefuko la mahadisi, waka uhadisi wahendo ngwendao na uroha harumwa lefuko lahahe mahadisi. Iyo nde mana ikao wakati unu ngandota humnikani, namna ikao ndeze ndrongoo zidjiriyo hunu Mrodju, o wakati nda unu wo, itso hali yapvo ngwadjo roha harumwa lefuko lahe mahadisi, hau waswili pvondze, hau kaya, ngamdjo uka lefuko lahe mahadisi, ilo lahawo, wo wayili. Mtukufu bwana mwanama bwana Said Yusuf Mshinda, partage, partage ilo wananyaho washinde waparise, pvao waone ukaya ngasi hunu Mrodju, ha ufanya ye passation technique ya Ibrahim Mze na Bibi Siti Farwata Muhidini. Sha wakati unu ngwao harumwa le djumba la lefuko la mahadisi. Itso hali ngwadjo roha harumwa lefuko la mahadisi, wadje hafanya ze hutuba zahao kao uzifanya kindani, nge wadjo hudja wanikana ze dhwamana. Apvenge itso hali yapvo, ngaridjo henda na umnikani namna ikao ndo wadjo kauroha harumwa lefuko la mahadisi lahao. Merci. Mwanama mwandzani Ami Soroda, Soroda, Soroda. Partage mwanama Soroda. Mwanama Soroda, opvahanu uliyo ngamhwesheleyo. Partage haka pvanu ngasi harumwa ye passation technique yahe gouverneur Ibrahim Mze na Bibi Siti Farwata leo, mfumtsanu tarehi 22 yaho mwezi wa mai mwaha 2024, saa ya 11. Yapvo itso hali yapvo, ngaridjo henda na uone namna ikao ndo wadjo kauroha harumwa lefuko la mahadisi waliyo. Lefuko la mahadisi, tsi hali yapvo ngwadjo roha harumwa lefuko lahe mahadisi, wadje walaye pvondze. Ha? Arizilo, wakati. Ha? Ewa, udjo virila pvanu. Wesa ndiya? Wakati unu. Bismillah. Mwenyezi Mungu yadjaaliye, yashinde yafanye ndjema izo rafanya, kwa Mungu awenzi. Mwenyezi Mungu amnike bahati ndjema. Hatimaye izo djo kufanyika kwa Mungu awenzi. Marahaba. Madame la gouverneure, vous venez de procéder à la passation technique avec le gouverneur élu. Quelle est votre appréciation par rapport à cet accueil, par rapport à cette passation ? C'est une passation qui s'est passée dans les normes des responsables. Nous sommes tous les deux responsables qui, moi, j'ai exercé pendant 5 ans gouvernance de l'île de Ngazidja. Il me devait de restituer toutes les informations utiles et nécessaires à monsieur le gouverneur élu, monsieur Ibrahim Mze. Donc, maintenant, je lui ai remis les clés du palais de Mbodju ainsi que tous les projets et actions à venir. Je lui souhaite la bienvenue au palais de Mbodju. Et je lui souhaite aussi une bonne continuation et aussi beaucoup de perspectives dans le futur, Inch'Allah. Je lui dis bonne chance. Merci. Kwezi bwana gouverneur Ibrahim Mze, usiku wa leo inu mkao endelea harumwa mbadiliano ki technique waheze dhwamana ndawe na gouverneur Mhudini Seti Farwata. Ye ba namna djeni wa inshi mbadiliano wa dhwamana unu? Ewa, handani marahaba mendji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kabla nidjadjibu le suala lahaho, la kwanza walitikiliza hapvo. Ngamdjo handani ubesha marahaba bibi gouverneur Seti Farwata Mhudini. Enamna ndanga undahoni. Enamna ndo hazi pia mwahi wakati raka udja mwa ni lahiki amina letengwe ka ndo nadungana nawe kauti wendji. Sha wanu ndo walo ya wandru wa muhimu wa midju. Tsitsungu wandunge djeri one, enamna zinu zipvirao hunu, enamna gouverneur yadjoka unika zila hazi kaundo yazandisa, nizo yazitanziani. Handani ya undo swamba izo, ndo kaya mrengo wa ndrenga, madame, ulingana neze lazo zangu nawe. Au kasi wandru, tsi leo tsa utoka ujulana. Sha si wandru wadzima, uliho, nde namna dungana mwa siasa ndzima, sha wadjau, rijulanao, rikoonana harumwa marengo mendji. Nge mrengo wa ndrenga, amwosho marahaba mendji. Ya pvili ndo kaya, zari hapva nde hali iyo, ngamdjuwa ukao usiku wa maulunga ndo nabadili, ndo nangeze dhwamana, kawa ya shabani leo, amba ni namna hamba kaudjani kila kile zale, nde daula mroju. Amfikiri ukaya izo naona, au izo yanonesa. Zini mashi, au kaya, amfikiri ukaya wafanya zindji. Wafanya zindji, amwali si wana Ngazidja, sha amma, bwesa ruka tsushinda wahisi izo zafanyiwa, au wandru wa si wasara tsuka uhafili hane, na ila serikali ya mdjijengo. Leo mndru na haja mhono ka, enamna bibi Farwata anonesa ze dossier ka uhanikazo. Aka leo ngamdjoka ndiyo hamba technique. Yaka unonesa ezo yafanya. Zasa zafanyishi hazi rumishi yao. Nizo yazitanziani. Ikao si ngaridjo rirenge ritimizi sha kartsu dja ridjo mowe. Au kabaishe, ndjaka harumwa siasa ndzima mina ndjadjo djomowa, he twabia yangu. Ntsuambia uka si wandru wadzima, dungana wa siasa ndzima. Apvo ilo muhimu ndo ka izo yandisa, rizihafadhwi, izafanyishiha, rizihafadhwi. Rifanya liyo kaya, yale mzungu amba rizipérenniser, zikaye, zidumu, izo yazandisa susitimizi. Ni mikataba ikao yandisiwa kaidjahisa. Ngelazimu wo, kabla redjenda randisa mindru djine, au redjinga, ngelazimu ritimize izo yandisa. Yo ni heli mimi nidji nikao hazi. Ndo kaya, ngelazimu ritimize yo yandisa. Ngeridje rifikiri wa sa ndo kenda rendjeze. Sha si djari madora mwe wandru djine, na bo izo yandisiwa kabla zi, kazijatimiziwa. Tsi nde namna mimi nkofanya hazi. Nimwambieni ukaya kweli. Uhaka, kuzalo nguroho, ama 500. Mi ngamdjo libaki maha 500. Yapvo, ezi nilindao, kazitsinya. Hauka katsatsu hadisize dossier yakaunika. Sha nihadisiza wadjau, e maesha ikao ndo yapvitsa pvanu. E namna yaenshi no wandru hazi wahe. E namna yaenshi baina hahe ne sirikali ya juu, au e madhwamana wa juu. Izo pia izo misomo, izo namwambia ka pvwa msomo. Hauka, eka kadjanambia zo handzishia, yapvo nge hama ntsindi hangamani. Nezo tsi ndezo adjonifanya. Sha hanambia eze ndjema, hanambia eza kiri, hantahadharisha ne zidjao. Hauka izo ketsadjo kiri, ketsoka, opvanu yalo pvanu, asonda raha ndrovu, au wandru ndrongo ko zilelesa, mleleso. Sha Mungu ahipvendza, haula udhwamana wahe. Ngena zo yafanya, yawana nizo, ngapvo zeza mshinda, sha mbwese hazamba wakati nilo ndani, mbwese pvo nilo mwanamme, nyo shinda zikabila nambia zo, sha ntsu amini, hauka dhwamana, dhwamana. Kedo kana karsu tharo wandru washe, au kwendera wandru washe, wandru wendza mvura, hana wandru wa unu. Sha, arengeza ukaya. Hana mna hamba, apvo mimi amdjiviwa, hauka, hanonesa, hanibuwa matso, hanibuwe matso, ndjuwe zinilindao. Yo muhimu. Nimwambieni ukaya nyi wandru hazi mlo pvanu kwezi. Mimi eki hangu. Mimi mndru nihandza wandru wafanye hazi. Sha wandru watsike wandru wadje hazi. Nihandza ridjinike, ridjuwe izo rifanyao. Hauka ngamdjo uka mi tsi fonctionnaire. Ndjaparo ka fonctionnaire. Sha mi mndru naenshi harumwa société d'État. Quel que soit zo mdjo wamba ezi société d'État izo, sha sisi wandru ko, si handza ufanye harumwa zinu rambao ze résultats. Ani runde, voilà, obligation de résultat. Yapvo, mimi ngamdjo baliya namna iyo iyo, nihandze nifanye hazi, ndami nanyi. Sha tsi lo kaya ridje rifanye hazi, eki kawaida kiko mndru ka fonction publique, la ufura kodjafa ngazulipvwa. Ndo helewa ukaya, ezi nilindao katsaka wila gouvernement raeshe, yazifanye, ubwa ipvendza, shema na shinda wasuli hakana wandru waka wamsaidia. Tsikandza nimwambieni, keni mndru djoka ubaka mndru wana. Yadjoka pvahenge lazimu ze nvu ya hara. Yazireya, bibi Farwata Mwidhi, na rumwe dhwamana inu. Na unika pvahe Ibrahimu, mndru ndaye, lazimu azirwe, reze nvu izo, ili rishinde riwaswili, ridjuse lesiwa lahatru. Tsina ukamili ya uka, wakati wo rongoza discours ngo djo udja maulu. Sha ntsu kandza nimwisheni marahaba hanyu ntsi pia. Omwarengo lidjo lipia mwakatsi pvanu mwarilinda rahadja. Wadja mwarirenge namna inu. Mungu ahipvendza havu ukamtrendelwa. Ni mndru dhwamana. Mndru ikao pvanu ndizo lamba utuju ndo kaye. Zo kweli ye mndru mshe sha mndru mshe ye ustahilo haku tsena. Hauka monesa, emahaba yanu naye, hanambia, ezo ya namna fanya hazi nanyi, renga mombo Mungu pvangu, nifanye hazi ndo ndami nanyi, hata ribaliye lesiwa linu, riwaswilishe pvanu ikao ndo randzao, haswatan, ndo sana ridjibu, lesiwa linu ridjibu, harumwa siasa jimla, harumwa uoni jimla, wa ye mhuu wahe daula Imam Azali Othman, hauka pvanu, singa sana. Sha karitsudjitenga. Sha ngasi harumwa ntsi ilo na masiwa mane, she lazima leo ulo wa Farantsa. Sha ngasi harumwa ntsi ikao ngedisiwao, si ngasi buhari. Yapvo, ngapvo eza hatru, kweli, sha ngapvo ezo ye mhuu wahe daula yaonao, ngapvo ezi ye mhuu wahe daula yadjo aripvitse, ngapvo ezo uoni wahe male mhuu wahe daula zo apve ntsi inu, yapvo nge lazimu rike tayari wadjau, ritsange, ha nvu, ha mali, ha fikira, ili rishinde riwaswili harumwa izo ikao ndo raisi yandzao. Karina udjo amba kasi midji djengo yangu yariko mbali, ashe, kweli unu midji djengo, sha midji djengo ilo harumwa daula. E daula yo ndzima, nde daula ya Komori, na yo itrendelwa leo, ni Al-Imam Uthman Ghazali, yapvo nge lazimu leo, sontsi pia. Eze jitihadi zahatru. Sa heyo ndese udjuse she siwa. Aka she siwa shedjuha, yapvo entsi idjuha. Hauka entsi ne masiwa. Yapvo ngasina jukumu, ngasina obligation zinu amba shizungu. Ukaya nge lazimu, sontsi pia ridjitolee, sha ritsilinde zila iho Dzuba, kapvwe émergence ngedjo la iho Dzuba, she émergence ndasi, émergence nde zisiwa, émergence nde karishindi rifanya, ridjuse eni mndru adjusa she siwa, basi yapvo sontsi pia ngatso waswili. Yapvo ikao ndo mhuu wahe daula unao, na yapvo ikao mhuu wahe daula unao, ndo urenda entsi inu ya basa uwe, ihundre nafasi za mwenshi, zahe maraya, za kuna nafasi, za ukana wana hatru wasome, wakane msomo udjo kana maana, sha msomo ikao wadjau, ngodjo dunga zila culture ya hatru, ani lambao utamaduni wa hatru, ustehi, e malezi ya hatru ya kiislamu, au izo pia, izo ndizo mwa daula ikao leo nguziono, ya bwa mfikiri ukaya, tsidja leo, pvanu leo tsika udja nione leo, sha ngapvo siku ndjoka udja tsena, ndengeze za mana ndo, ya bwa siku wasa tsena, ashudi ronane tsena, djerambe namna yo dungana, e namna yo fanya hazi, ya bwa madame la gouverneur, amudoshilo marahaba. Unikubali ze marahaba zangu no wana maradungana, he roho, ukazi wafanya, wa namna watenga hunu, ubahansa, ndima, roho, nguri waswili sana, ni kambu wavenze, ukare waswili, uwaswili, tsi waswili, abunda sere waswili sontsi pia, inshallah, wassalamu alaikum warahmatullahi. Ok, merci beaucoup. Je voudrais d'entrée remercier Madame la gouverneure de son accueil, parce que je suis venu avec mon petit frère et mes grands frères ici présents, qui ont voulu bien m'accompagner pour venir assister justement à la passation technique. Et comme son nom l'indique, c'est technique parce que Madame la gouverneure a tenu à me transmettre tous les dossiers et tous les projets, tout ce qui a été réalisé et tout ce qui est en cours, pour que je puisse effectivement, dès ma prise de fonction, pouvoir voir ou bien estimer le chemin qui me reste à parcourir. Elle a fait un long chemin, elle a beaucoup travaillé. Je me suis rendu compte quand elle m'a fait la présentation. Par contre, à l'extérieur, on ne se rend pas compte de tout ce qui a été fait à Ngazidja. Donc je voudrais dire que, en tout cas, de tout cœur, je tiens à la rendre hommage, parce que je prendrai mes fonctions dans une atmosphère amicale, fraternelle. Donc je crois que c'est un bon signe pour moi. Et je tiens effectivement aussi à remercier la présence de tout son cabinet qui est là. Et je crois que les jours à venir, on va discuter, on va arrêter un plan de travail, on va arrêter une feuille de route. En tout cas, on va travailler ensemble pour, encore une fois, aller de l'avant. Non pas créer d'autres projets, mais pouvoir continuer ce qui est en cours et en finir. Après, penser à d'autres, parce que je crois qu'il suffit pas d'avoir plusieurs projets, mais il suffit d'arriver à ce qu'on dit souvent, ça sert à rien de, voilà, de courir pour partir à point. C'est La Fontaine, en tout cas, c'est Lamartine. Donc, j'ai tenu vraiment, franchement, à remercier cet accueil, à remercier tout le travail réalisé, mais j'aurai l'occasion de le dire et m'adresser à toute l'assistance de demain pour exprimer ce que j'ai vu aujourd'hui, en tout cas je le dis. Mais en même temps, je voudrais aussi rappeler à mes futurs collaborateurs, puisque vous êtes là, vous serez mes collaborateurs, à penser que moi qui viens remplacer madame, je vais essayer aussi d'instaurer une manière d'aller ensemble, de travailler et aller de l'avant. Donc, vous savez très bien que nous avons un chef, nous avons un leader, nous avons un leader qui a une vision, et cette vision, vous le savez, maintenant tout le monde le connaît, c'est devenu, je crois, la mode, mais ce n'est pas un effet de mode. Je veux dire qu'aujourd'hui, on doit tous se mettre au travail pour qu'on puisse justement pouvoir accompagner le chef de l'État de manière à atteindre l'objectif fixé, c'est-à-dire l'émergence des Comores à l'horizon 2030. Ça, c'est nous, c'est pas le président Azali tout seul qui va faire de ce pays émergent, mais c'est à nous tous, à chacun de nous de contribuer, que ce soit le public ou le privé, mais tout le monde doit s'y mettre au travail. Et donc, je tiens à rappeler que, en tout cas, ce que j'ai vu avec madame, ce que vous avez fait avec madame, j'espère que vous allez faire avec moi. Vous allez m'accompagner, vous allez m'assister pour qu'ensemble on puisse justement relever les défis de notre île, notre île Ngazidja, qui est l'île mère de ce pays, puisque C'est l'île, la grande île, non seulement c'est la grande île, mais aussi c'est toute la population comorienne qui s'y trouve, que ce soit des Anjouanais, des Mohéliens, des Mahorais, sont tous là en Grande Comore. Donc voilà, je ne serai pas long, parce que demain, je me réserve pour demain, au moment de l'investiture. Peut-être je vais m'exprimer plus et clairement, mais en tout cas, je tiens juste à remercier sincèrement Madame la gouverneure de son accueil et en même temps vous tous. Et j'espère que Ngazidja aura des lendemains meilleurs, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa Ah, non, non, mais tu maîtrises les choses. Ewa, bengeke namna ndikao mshiya, bayi ngwadjushiya ipate. Proposer une photo de famille. Une photo de famille. Oui, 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 bien sûr. Une photo de famille. Ipate. Pardon ? Ipate.